А хаьий хьуна ахь даздеш долу керстанех деза де? И керла шо олуш долу деза де, иза Аллахьан доьзалхо вина бохуш долу де дуй? Ахь буьйцур бу суна до шайх Гогле кегийна. Цу чуьра и 25-гӀа дуй, 26-гӀа дуй, хаьа, гина хьуна суна уьш ахь дуьйцуш. Делахь а царна юкъахь ду хьуна иза. Царна юкъахь ду хьуна хӀара и керла шо бохуш дерг а. И бес-бесара царна болчу къовсамашна юкъара цхьа къовсам бу хӀара, и керла шо, Ӏийса вина де ду. Ӏийса вина де бохург керстанахана гергахь хӀун ду хаьий хьуна? Аллахьан кӀант вина де ду. Аллахь боху, суна луьйш бу и нах, суна боьха дерг дуьйцуш бу и, суна вон дерг дуьйцуш бу и нах. Ма товш дацара, ма хила догӀуш хӀума дацара иза, боху Аллахь. И аьллачу хенахь хилларг дуьйцу вайна Аллахь Къуръан чохь, Аллахьан лакхара болчу кхолламашна юкъахь, баккхийчу кхолламашна юкъахь, цхьанна хӀуманна меха доцуш долу, цхьанна хӀуманна цу даккхий халкъашна юкъахь цхьа чӀена меха бен доцуш долу, адамийн чо-меттах цунах ца балахь, Аллахь кхоьллина долу и даккхий хӀуманаш, даккхий кхолларшах хилларг: «تكاد السماوات يتفطرن وتنشق الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا», боху Аллахь Къуръан чохь. И цара аьллачу хенахь Аллахьан доьзалхо вина цара аьллачу хенахь, стигланаш этӀа герга ма хилира, лаьмнаш лелха герга ма хилира, бух дийла герга ма хилира, и латтанаш этӀа герга, доха герга ма хилира уьш, боху Аллахь. Цара Аллахьан доьзалхо ву керстанаха аьллачу хенахь. Хьо, ткъа хьо бусулба ву бохуш волу, Аллахь цхьаъ ву бохуш волу, вац Аллахьан доьзалхо бохуш волу хьо, цу керстанаха Аллахьан доьзалхо вина, цу Аллахьан кӀант вина бохуш долу деза де вина дера, муха ца вина, и де деза ца диш ца долу, и де доккху вайна деза де ду, берийн самукъа ца даьхча ца долу кху дийнахь бохуш, хьо и даздеш ву. Гой хьуна ахь лелош долчунна боьхалла мел йоккха ю, кхерамалла мел йоккха ю, оццул лекха йолу стигланаш этӀа герга хила, лаьмнаш бух дийла, латтанаш лелха герга хила долу балха, и болх хьо базбеш ву. Хьайн меттиг муха бу аьлла хета хьуна тӀаккха Далла гергахь? Хьайн хьал муха ду аьлла хета хьуна Далла гергахь тӀаккха? Ахь дазош дерг, ахь лелош дерг муха меттиг болуш ду аьлла хета хьуна ислам динехь? И хьуна хеташ дац хьуна, хьан берийн самукъий, ишколера дигнерий, сан дан хӀума даций, ас хӀун де, и царна лаьий, цара бахарий, уьш цӀийзарий. Хьан цӀийза везар ду хьуна тӀаккха цхьана дийнахь, диц ма делахь. Аллахьан хьалха хӀоттийча цӀийза де хьан дезар ду хьуна тӀаккха, цу де, цу бераша хьо бехке веш. Цу хьайн доьзало хьо бехке веш. Ахь церан самукъа даккха аьлла, уьш базе ахь буьгучу хенахь тахана. Амма кхаъ дӀахӀиттина, хӀокху тхан дас со ца вигнехьара-м, хӀокху тхан нанас со ца вигнехьара-м гӀур вацара. ХӀокхара вахийтира тхо ишколера, хӀокхара вахийтира со, вигира со самукъа даккха а бохуш. ХӀокхара хӀоттийра суна чу и дӀа, и базе а еана суна чу дӀахӀоттийра, суна балха тӀе дӀахӀоттийра, со лелаш бетте дӀахӀоттийра, хӀокхара дира суна аьлла. Цара хьан доьзало хьо бехке веш дийнахь, тӀаккха цӀийза хьан бакъалла дезар ду хьуна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم إنه هو الغفور الرحيم.